Rangsakni takoksong bukoksong norok naitongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Garing kesam kamiwo Marathar Bir Bikram Jomatiano muitu khayei tini simalango thangai khumtei chati sokha a pandawo thangai manjakha Tipramotha Party President Sri Bijoy Kumar Rangkhol, MLA Sri Pathan Lal Jamatia, MDC Sri Jiten Debborma, ex-Tribal Welfare Minister Sri Mebar Kumar Jamatia, ex-EM Chandrodoy Rupini. Hake takhoro bukhorok faidi borom gonang Ketal MDC Jiten Debbormani Khuktui khanai nelene koktuma thumnarogno tamosaka tinini o pandawo je manjagikha borom gonang TMP ni President Bijoy Kumar Rangkhol tai manjagikha former Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia tai former EM Chandrodoy Rupini ini sinjak boromani khoptui je bir kom jamatia tabuk bo nok boroni bo khabar kathang logi gese samklaina rak bro nani nang tabuk yong ne bisingo kharoksa leader MDC TTG hapani bosuk jorotui o borok haijai de logirnani next generation sarani saidok nai nang puja tu belai hambai tai tini sengoro nokha je sini bisingan khoroksa sini okrabo kukti bosan khanaka seng asane sekang khoroksa o ha do phani bagai toba khainai khub belai ke kubi kathar sini khoroksa ado botini samay basa kari kha haipano angobon sanamu sungo je bini sacrifice obo magnang thangniya ni aboni buthai hisabai sung tini kubang ma result sung manka tini naite sung tabo o generation phai sokpaikya tini obono sung kaisa bini je sacrifice khaimani obono sung kaisa soromong hisabai sini sikla tabuk sung tabuk jara sikla boy sonai ba sini je next generation sung obono ko kasana mu sungo ang sini je klub tomai rokto sung kubangma lamati sung soba khlaimani phiaba soba khlaimani abo jata fruitful ngai jat jata sung buthai manai jat amai joba sung sini je senior ni bisitui okra ni bisitui sung khlaimani abo hikano sung next generation ni borok obono sung ko kasana je sung je mansa sung tau sini bubagran leadership sung tau samung khai dong phiaba sung tau obono sini mon harmung tongna nangnai je sini hano sung bahike sung agami dino sung tebo je borni je thirlangmani okorno sung tebo muitu khlainai sung sini next generation thani bobono sung ko kasana mu sung je sung je bong thino sung haina magrang khibinani ya sung agami dinobo mohaite bo sung soba khlainani bagai sung hado phano sung tai kono dino kombonani riya amai sung samai sung tangai tebo sung samung khlainai abo se sini jera no ba next generation ko kasana mu sung ambai